Good morning, Mr. Cardi apa kuti yayi akuluakulu apa pamene zinthu zili tiyeni tiyeseka bambe. Anyway, ndiye tionere kuti maganizo anu ndi otani koma tisanaonere Mr. Cardi tiyeni tionekaye advert ya Mr. kapena kuti Prophet Habakoko. Yasina langa ndine Stanford Sinyangwe Prophet Habakuku ndikukulimbikisani nonse amuzimba North onse amene afuna kuti apambane pa Shadow MP Mzimba North Mzimba West aliyense amene atumiza 300,000 pa Airtel Money pa 099 8484918 Mulungu andiwululira kuti apambana aliyense amene walemekeza chifukwa ndi kumwamba wandiwululira 099 8484918 yampamba ni 0887739456 amene alemekeza Mulungu ampambanisa Mzimba North Mzimba West yonse Mzimba amene akuimira Shadow MP kandi makansalala tumizani 300,000 ndi prophetic lemira tate mwana ndi mzimu woyera ambuye akupambanisani kuopya Genesis 18. Muli bwanja Malawi. So naona ine ndimafuna ndikuze. My elections awawa akubwerawo. Kwa anthu a business ifeyo monga anthu a business timanena kuti dziko limayenda bwino ndi anthu amene amapanga understand business. Ngati pale anthu andale amene amapanga understand business amapanga create more opportunities kwa owapatsa anthu a business. Anthu a business lamapikisa chitukuko pasoko. Dziko lathu lija for the past 10 years sikunamangidwe nyumba olo imodzi ya boma kumangira anthu osauka. Zinasiyika zijankapanga kamuzu kuti kuli area 18 kuli Nkolokosa kuli St. Mary's kuzomba kuli Katoto kunzuzu manyumba mamangidwa aja kumapita kwa Amalawi kuyambira Bingu Joyce ndanu inayo APM kufika pano chakwera boma linasiya kumanga nyumba zicha ndrama zija zikubedwa de anthu aboma anthu akatenga boma akumalowa ku Malawi housing kuja ndikamba kugulitsa na manyumba aja mo cheaper. Dziko silimayenda choncho. Dziko lathu pano pamene lafika apa ndiri kuti anthu akulowa ndiyo linga yotabe sakulowa ndiyo linga yotatu kule Amalawi anzawo. Ndi chifukwa chake anthu amavotera munthu akumudzi kwawo, anthu amavotera munthu amene akundziwa. Ine kabambe sinimandziwa chali mwina kwa anthu a Seventh Day. Koma ukamamumva munthu ukumaona kuti uyuyu akufuna adi kusintha dziko. Okay, ali makese zake alibendani koma kumbali yosintha dziko lokha ine ndikuona ngati pa makandidates onse amene alipo pano papa amene akuoneka kuti atha kusintha dziko amene akuoneka kuti atopanga chinthu cha nzeru ndi kabambe. Ndikuwuzani zizi mobwereza musapusitsidwe chifukwa chokuti uyu akuti ayi ndi wakutcholo zathu kapena uyu ndi momwe uyu ndi mtumbukati avotere awa iyayi. Tavoterani munthu chifukwa choti mmakonda Malawi. Musavotere munthu chifukwa choti mmamukonda inuyo munthu yoyayi. Nthawi zina zake ndichose ma biases. Ate ndichose kuti iwe ndiwe momwe tikhaleni ngati Amalawi tinene kuti ayi apa mene zinthu the state of our country where we are today is not the right state. It's not where we're supposed to be. Ifeyo ngati anthu anzeru zathu tikufunika tikhale patali kwambiri. Tikufunika timange tikhale ndi zitukuko zooneka osati zimene amangokamba anthu andale nthawi ya campaign then tikumakanika kupanga zitukuko zicha. Tizitukuko tomaka kansewu ka 5 km chitukuko iyayi zitukuko zilizeni zimapangidwa nationwide. Mukati mukumanga chinsewu mangani nsewu from Chitipa to Mwanza Nsanje
ngati mukumanga ma railways mangani misewu ya rail all over Malawi. Ngati mukumanga manyumba mangani manyumba for everyone in the country. Pangani create ma local housing projects. Zinthu zimene zijazi ndi zimene zimatukula dziko. Create the market, stock exchange, IPOs. Tiziona ma companies ota kupangidwa ndi Malawi, they are publicly traded. That is what we call progress. Ene ndikuona ngati munthu ngati Kabambe ndamene pakali pano pakundipanga convince ena onsewa ayi palibe pano pakundipanga convince uposa Kabambe kumbali ya president. Ngati mukufuna tivote tatene izamvotere mfana amene ma alliance zonse amene akufuna kupanga ma alliance ndi UTM pangani koma muoneseso kuti Kabambe ali chani pa ballot. Mutakupanga ndi DPP fine, ndi afford fine, koma pakhale Kabambe. Zimene zizi ndikuwuzani ineyo ndimayiwerenga. I can see from my own perspective, my experiences ndi anthu andale, I can see kuti Kabambe ndiye khayo amene ali ndi plan, ndiye khayo amene ali ndi the youth in him kuti he can accept and appreciate different opinions. He is progressive. Amaganiza motsogola, amaganiza mokonda dziko lake. He is not selfish. Ngati mufuna tisinthe dziko tatiyeni tikhale pansi, think about it. Ziganizireni muone bwinobwino, muona kuti mtimwano uwuzani kuti Kabambe atakutenga dziko ndi kusintha. Tiyeni tizione zimenezo. Ziko. Thanks.